dober večer. Lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Še posebej bi rada pozdravila gospo Agnieszko Červinsko z Poljske ambasade in svojega profesorja Nika Ježa z polonistike, pa seveda še vse, ker ne morem zdaj vseh omenjati, tudi vse druge, ki vas poznam in ki vas ne poznam. Hvala, da ste prišli. Zdaj najprej moram povedati za začetek, da sem danes v dveh vlogah. Sicer bom moderirala pogovor, pa tolmačila, ker bo mogoče, včasih upam, da ne bo preveč škripalo, zato ker delata dva različna dela možganov pri tem. Ampak sva zmenjena z Jurkom, da v trenutku, ko bom jaz imela težave s skakanjem iz enega dela možganov v druge, da on začne sam govoriti od sebe, kar mu bo pasalo. Teraz powiedziałam, że jesteśmy umówieni, żebyś nie udawało się, to ty będziesz opowiadał, co będziesz chciał. Bez pytań. Jerzy Frančak je, kot je že Maja Avsenik omenila, pa hvala Maja za povabilo na besedne postaje, je poljski prozaist, esejist in literarni znanstvenik. Po izobrazbi je polonist in je diplomiral na Krakovski Jagiellonski univerzi na polonistiki, zdaj pa predava prav tako v Krakovu na Jagiellonski univerzi, ampak na katedri za kulturologijo. Jerzy Frančak je vsestranski človek, predvsem pa mislec, ampak mogoče najprej ne omenim, napisal je knjige, oziroma pisal je več pesniških zbirk, potem pa romane Kabina za pomerjanje, Przemierzalnia, imaš to tu? Jeśli możesz pokazać. To je prvi roman, v katerem, kot zanimivost povem, v enem svojem intervjuju povedal, zakaj naslov Kabina za pomerjanje, ker je on v tej knjigi pomerjal roman. Tutaj Przemierzałeś powieść. Druga książka, właśnie jest ta, druga knjiga je ta, ki je prevedena, Nečloveška komedija, neljudska komedija, ki se nadaljuje še, ki je del trilogije, v kateri sta še roman Da Capo in NN. Kot poznavalec literarnega modernizma je napisal knjigo Resnica o neresničnosti, o Sartru, Gombrowiczu in Nabokovu, oziroma interpretiral je konkretne tekste. Tole imam tukaj napisano Gnus, Fervidurke pa Obup, oziroma Despair, ker mislim, da ni slovenskega prevoda, pa tudi monografijo z naslovom Iskanje realnosti o poljski modernistični prozi. Drugače pa je znan tudi po tem, da objavlja feljtone in eseje o literaturi, pa tudi o filozofiji, recimo predvsem v tedniku Tygodnik Powszechny in skupaj z krakovskim grafikom Pjojem oziroma Pjotrom Kalinskim že več kot eno desetletje pripravlja happeninge in izdaja nizkonakladne umetniške publikacije, ki se imenujejo Best Lookerji. Tukaj potem si lahko pridete pogledati, kako to zgleda. Skratka, tukaj v Best Lookerjih je povezana grafika pa teksta. Zdaj bi pa mogoče kar prvo vprašanje, bom najprej v poljščini, da se bo lahko pripravil. Teraz to pierwsze pytanie, że właśnie zamilkłeś jako liryk na wieki. Pytanie będzie, jak w ogóle doszło do tego, jak zapadła decyzja, że po prostu przestaniesz pisać poezję i staniesz się prozaikiem. V biografiji Jerzija Frančaka, v tej uradni biografiji je napisano, do leta 2001 je objavil več pesniških zbirk, potem pa kot lirik umolknil na veke.
In moje vprašanje je bilo, kako se je odločil, da bo nehal pisati poezijo, pa postal prozaist. Wiesz co, dla mnie książki są zapisem pewnej przygody intelektualnej, przygody wyobraźni. One się ode mnie oddzielają. Tak jak dzisiaj mam spory kłopot, żeby mówić o czymś, co napisałem jakiś czas temu, dawno temu. I co dla mnie samego jest mocno dziwne, tak jakby to napisał trochę ktoś inny. Zame so knjige avanture oziroma pustolovščine. In ko jih napišem, se od mene ločijo in potem se težko vrnem v nekaj, kar se je zgodilo w preteklosti. Zresztą tak właśnie Sartre powiedział, przywołany przez Ciebie, że on się czuje jak ranne zwierzę, które broczy książkami, zostawia je jakiś ślad. I to jest bardzo patetyczne, nie? Kot je rekel Sartre, počuti se kot ranjena žival, ker potem, ko napiše knjigo, se počuti kot ranjena žival in za njim teče ta kri. To je seveda malo patetično povedano. Także moje pierwsze olśnienia jako czytelnika to były olśnienia poezją i wydawało mi się zupełnie naturalne, że będę robił to samo, co moi bohaterowie mojej młodości. Kot bralec sem prve stvari, ki so me pritegnile, nad katerimi sem bil navdušen, je bila poezija in co było z tymi bohaterami? No, że naśladuje ich. Aha, in zato pač posnemam te svoje, oziroma sledim tem junakom pesniškim. Bo dla mnie czytanie i pisanie są zawsze połączone, sprzężone ze sobą. Zame je branie in pisanie sta vedno povezani dejavnosti. Tak naprawdę całkiem na początku pierwsze książki, które przeczytałem z radością i z rozkoszą, to były powieści science fiction. Kiedy miałem 12 lat, odkryłem taki świat. Moje prve knjige, ki sem jih prebral, ko sem bil star 12 let in so me pritegnile, so bile znanstveno-fantastične knjige. Pamiętam to, jak dziś miałem 11 lat, jechałem autokarem po raz pierwszy na zachód, za żelazną kurtynę, do Belgii i wtedy po raz pierwszy przeczytałem Ubika Philippa Dicka. Ko sem prvič potoval onkraj železne zavese v Belgijo, bil sem star 11 let, sem v avtobusu bral Philippa K. Dicka, njegov roman Ubik. I to, co czytałem, to był jakiś inny świat, to była fantastyka. Patrzyłem za okno, widziałem drugi fantastyczny świat. No, to był moment, w którym to się pomieszało dokumentnie. In to, kar sem bral v knjigi, tam je bila, v tem romanu je bila fantastika, potem sem pogledal skozi okno in je bila zunaj tudi fantastika in to se je potem nekako premiešalo. Także na samym początku, jako nastolatek, pisałem opowiadania fantastyczne, science fiction, jakieś takie Space Odyseje, wyprawy na inne planety, takie hard science fiction. Tego nie drukowałem oczywiście. Kot najstnik sem pisal science fiction oziroma znanstveno fantastiko, space oziroma odisejade po vesolju, res tak hardcore science fiction, ampak to ni bilo objavljeno, kar miał wiedzieć. No i potem, kiedy odkryłem poetów, zaczęło mnie interesować zupełnie nie to, co czytali moi rówieśnicy, nie to, co było modne. Modna była poezja amerykańska, O'Hara i ko sem odkril poezijo, sem začel brati tisto, kar ni zanimalo mojih sovrstnikov. Nisem bral tistega, kar je bilo moderno, to je bila takrat ameriška poezija, O'Hara in O'Haristi. Więc ci, którzy mnie zachwycili, to był Rimbaud i jego dzieci, Rimbaud i nadrealiści, ci Francuzi, którzy tworzyli jakieś takie, słowem kreowali fantastyczne światy. Mene so pa pritegnili oziroma so me navdušili Rimbaud in njegovi otroci, torej nadrealisti, ki so z besedami ustvarjali fantastične svetove. Przyszedł taki moment, kiedy poczułem potrzebę, żeby zwrócić się bardziej w stronę
świata, w którym żyję, z całym takim detalem psychologicznym, obyczajowym i było dla mnie jasne, że poezja nie jest miejscem, w którym mogę tę pracę wykonać. V nekem trenutku sem hotel povezati pač to, s čimer živim, se pravi literaturo in svet, in poezija ni bila, sem zagotovil, da poezija ni primerna za to, ni dober. Ok. Super. Hvala. A teraz jeszcze pytanie może o tym, że bo twoja, jedna z twoich funkcji, właśnie teraz mi się przypomniało, że przeczytałam w wywiadzie, jak twoja córka właśnie zapytała cię, jak to było, tato, czy teraz jesteś, nie, czy ty jesteś pisarzem też? Nie, czy coś? Nie też. Nie pamiętam. No, nie ważne. Zdaj sem imela eno reminiscenco, ker tega nimam na papirju, ampak sem se spomnila iz enega od intervjujev, je povedal novinarki, da je hčerka, ker je pač dela toliko različnih stvari, ampak hčerka, majhna punčka, in ni šlo v glavo, kaj je zdaj identiteta njegovega očeta. Ker če je on predavatelj, kako je lahko potem tudi pisatelj, ne? Pač ni mogla razumeti, oziroma je razporejala v svoji glavci, oziroma ugotavljala, da lahko en človek opravlja več funkcij, no, ampak... Mówisz o takiej książeczce, która była pierwotnie pisana jako felietony do pewnego miesięcznika. Tak, chyba tak, no. I zbierałem inspiracje płynące od mojej córki Soli, która miała wtedy 4 lata, może 5 i mówiła całą masę fantastycznych rzeczy i miała, we wszystkim co mówiła było takie świeże zdziwienie małej filozofki, która nie może pogodzić się z tym, jak świat jest zrobiony. In to je bilo v eni knjigi objavljeno, kjer je, oziroma ne v knjigi, v feljtonih, ki jih je napisal na podlagi pogovorov s hčerko, 4 ali 5-letno hčerko Sonjo, ki je povedala en kup fantastičnih stvari in v vsakem takem pogovoru je bila eno je bilo začudenje in pač neka taka poanta tudi. Właśnie to był ekskurs trochę, wiesz, ekskurs, czyli zaboczyłam trochę, ale chciałam cię zapytać jako literaturoznawca i pisarz, jak to się łączy ta praca, te dwa rodzaje pracy, czy oczywiście przeczytam z papieru, czy teoria twoją prozę inspiruje w jakiś sposób, czy odwrotnie proza daje ci coś w teorii? Jeszcze przetłumaczę. Jerzy Frančak je tudi, kot sem že omenila, literarni znanstvenik, s čimer si služi vsakdanji kruh. In moje vprašanje je bilo, kako se povezuje ta raziskovalno delo pa delo pisatelja. Ali teorija inspirira oziroma navdihuje na kakšen način prozo, ali proza, pisanje pomeni kakšno inspiracijo za raziskave? Odpowiedź jest prosta. Kontrolowana schizofrenia. Odgovor je preprosto. Kontrolirana schizofrenija. Dwie ręce. Jedną piszę w tej chwili. Jedną piszę powieść, a drugą piszę rozprawę o współczesnej filozofii. Mam dwie roki. Z eno pišem romane, z drugo pa razprave o sodobni filozofii. Kiedy wracam do pisania powieści, tak jakbym zawieszał na kołku swoją taką świadomość teoretyczną. Ko se vračam k pisanju romana, obešam na klin svojo teorijo oziroma teoretično znanje. Może ona gdzieś tam pracuje, ale ja nic o tym nie wiem. Nie przeszkadza mi. Mogoče vseeno, kje deluje to teoretično znanje, ampak jaz tega ne vem, vsekakor me ne moti. Natomiast to, co piszę jedną i drugą ręką, czyli dwa rodzaje poszukiwań, które rozwijam, jakoś są równoległe
zbieżne. To, kar pišem z eno in drugo roko, se pravi dve obliki raziskav, iskanj, to poteka usporedno. Dziękuję. I jeszcze chciałam nawiązać na fragment, który przeczyta Natasza. Najpierw trochę powiem, bom najprej malo povedala właśnie, że w tym pierwszym fragmencie fajnie, mi się wydaje, że fajnie zachwyciłeś polską rzeczywistość i później nawiążę jeszcze na twoje książki, może byś... Myślę, że możesz pytać, bo po słowensku ja zrozumiem, a w razie czego tak? pytam. Aha, okej, dobrze. W redu. Jeśli się nie pomylę i się nie zapytam po polsku. Se pravi, Nataša Sirk bo zdaj prebrala odlomek iz začetka knjige Nečloveška komedija oziroma iz romana, v katerem se mi zdi, da je zelo lepo predstavljena poljska resničnost oziroma realnost. Prvo poglavje, v katerem boste priča poroki in sedmini, hkrati pa boste spoznali mojo bogato osebnost. Sredi poti me je zgrabila lakota. Zato sem šel v restauracijski vagon. Vars, zveni kot bojni krik. In res, na nek način sem na bojišču. Stopim med jeklene mizice. Ob straneh bežijo mimo kulise. Nagubana ravnina in par dreves. Na oknih lopotajo rdeče zavesice. Za barom stoji zdolgočasena punca in ker nima kaj početi, bere nalepko z mineralne vode Vita. En velik čip lejs s papriko, prosim, rečem, medtem ko si rahla krvato. Dekle povpraša, a s papriko? Ja, s papriko. A lejs? Velikega ali malega? Sem rekel, da velikega. Hip zatem že hrustam ta čips, vlažen in brez okusa. Bela srajca se mi lepi na hrbet. Za oknom pa divjina, ščavje, hribčki posejani s hišicami, kičaste krpanke travnikov, njiv in ledin. Tako ali tako bo trajalo, preden bo punca, nasičena s kationi in anioni, odložila plastenko z mineralno in zgrabila roglič 7 Days Croissant. Jaz se bom zagotovo vrnil v kupe, v katerem si dve gospe z mulcem lajšata dolgčas tako, da prebirata račune, primerjata cene in si ogledujeta osebni izkaznici. Otrok se bo nemirno presedal, zato bo ena od njiju, gotovo mama, rekla, kaj noriš, s suhim in ostrim šepetom, da ne bi ogrozila zasebnosti v javnem prostoru. Na postaji Žešuf bosta ženski otroku navili ušesa, češ, da je skočil s stopnice vagona. Tudi jaz bom izstopil in oddrvel na avtobus. Tukaj vam dolgujem pojasnilo. Grem namreč na sestričnino poroko. Njen zaročenec je bil res da zaljubljen v njeno sestro, ampak ta si je izbrala drugega. Medtem pa se je Krišjak pri Čekajevih že tako udomačil. Tam je preživel toliko vikendov, toliko izhodov iz kasarne, da mu je bilo hudo za Aško, da je tako sama. Dobro sta se poznala. Zato je ritualne paritvene plese omejil na minimum. Aško je ob prisotnosti njenih staršev prijel za roko in jo zasnubil. Določili so datum poroke, kako si bodo delili stroške, seznam gostov in kdo bo nabavil vodko. Kajti čeravno je gospod Čekaj, Aškin oče in moj stric,
prekupčeval predvsem s cigaretami, bi lahko priskrbel tudi vodko. Zakaj pa ne? Čemu bi jo preplačevali? Moja starša sta se izgovorila na bolezen, kot ponavadi sta zahinavila. Znata samo zahtevati od drugih, še posebej od mene, ampak pustimo to. Jaz sem na Aško in njenega ljubčka naletel v krakovski knjigarni Empik. Tako sta me masirala, da sem povabilo sprejel. Šli smo na kremšnite v slaščičarno in onadva sta se, namesto da bi me vprašala, kaj delam, kako živim in kdaj se bom oženil, pogovarjala o barvi balonov, kako bi razrezala torto in ali naj se kozarci za šampanjec razbijajo ali pa jih je škoda. Pri tem sta si pravila ljubči in ljubika se cmokala, lizala za ušesi in po vratu kot kakšna človeku podobna polža. Medtem sem jo premahal na avtobusno postajališče. Naokoli krehajo polonezi in jelči, za mano se dviga nemirna tekstura zamakajoče stavbe poljskih državnih kolesnic. Pred mano kraste hiš, na oknih zavese in cvetlični lončki, malo nižje pa trgovini Žabka, vse po 4 zlote in ne samo to, nekam brezupno in pretresljivo, da te kar mine živeti. Ob vstopu na avtobus me takoj doleti uvodna kontrola. V prvi loži sedeče afne me preverjajo od nog do glave. Zraven pa 2 frčafeli brblata o šoli. Ena od njiju požira vokale in se slini. Kak fajn je moj klas, tak malo odštekan. Baby, nora si ti rečem. Cel avtobus je odštekan. Vsak čas bo naredil looping in vsem se nam bo zvrtelo v glavi, meni, tebi, tvoji frendici, pa stari mami z baretko. Moj bog, take ljudi bi bilo treba prepovedati. Nenadoma so se potniki, kot da bi mi brali misli, pokrižali in me sovražno pogledali. Mimo okna je šinilo nekaj hangarskega, s dimnikom, stolpom, torej sigurno cerkev. In jaz sem dobil občutek, da sem Marsovc. Oni se prikrižajo še enkrat in še enkrat pogledajo. Občutek imam, da sem padel s Sirijo. Mi pa smo pravkar zapeljali v mesto. Tukaj je vsaka druga stavba cerkev. Torej, je to njihovo romanje na tržnico, na pošto, Carrefour, napirjeno proti moji poti na poroko. Izstopim eno postajo prezgodaj. Križišče, avti. Ne vem, kje sem. Pred mano slaščičarna Sanje. Skozi šipo vidim notranjščino. Beli, rožičasti povoščeni prti na mizicah, piškoti se vrtijo na krožničku okoli steklenega tulca. Za vsak primer ne vstopim noter. Naredim na levo krog, mirno in na mestu voljno. Ne vem, kaj zdaj. Vse je nekam brez smisla. S tem mislim poroko, pa mojo pot na to poroko, pa slaščičarno, pa Žešov, pa preostali svet. Ampak z nevarnim nesmislom se srečujem vsak dan. Zato sem se nanj navadil. Kot profesor poljščine z dijaki berem pesmi, to je Mlatim prazno slamo. Oni pa otopelo sledijo mojim skupim gibom. 2 koraka naprej, 2 nazaj. Zaradi tega me obhaja bivanski gnus. Govorim, gledam njihove obraze,
odsotne od zdolgočasenosti in zaspanosti. S kotičkom očesa pa vidim, kako se za oknom pozibava in pošumeva mogočna platana. In v meni ni nobene misli, razen morda te, da si mora drevo dati duška. Moji gibi, zvoki, ki jih proizvajam, njihova molčeča navzočnost, to je odkritje absurda, o kakršnem se ni sanjalo nobenemu Sartru. Torej, govorim naprej, brez konca, kakor v morečih sanjah. Razred pa se začne diskretno nasmihati, naskrivaj hihitati. In ne vem, ali so se umazal s kredo, ali mi lasje čudno štrlijo, ali pa imam odprto zadrgo na hlačah. Pa vendar jih ne bom vprašal. Więc teraz trochę więcej o tej książce. Ja chciałam zapytać... Jaz sem zdaj, ko sva se zmenila vmes, malo več povedala o tej knjigi, ker so bila moja vprašanja bila malo preveč abstraktna. In hotela sem te vprašati o resničnosti, rzeczywistość, polska resničnost v tej knjigi. Po slovensko. Ali si, ker jaz recimo prepoznam, v tej knjigi prepoznam recimo Moher Baretke, Berete Moherove. To so pojmi, ki Slovencu niso preveč dobro znani. To si namenoma vključil. Miałeś tak zamiar i te elementy specyficznie kulturowe chciałeś tam włączyć i właśnie nie wiem, jak ci postawić pytanie. Ale czy możesz coś o tej rzeczywistości? Dobrze, super. Już mówię. Ta książka nazywa się Nieludzka komedia. To jest oczywiście taka nieśmiała aluzja do cyklu Balzaca, który napisał Ludzką komedię. Ta knjiga se imenuje oziroma ima naslov Nečloveška komedija, kar je taka plaha aluzija na Balzacovo Človeško komedijo. Balzac, kiedy przystępował do pisania swojego monumentalnego cyklu, miał taką wizję, że świat społeczny można porównać do świata zwierząt. Balzac, ko se je lotil pisanja svoje knjige, je imel hipotezo, da svet družbe lahko primerjaš s svetom živali, živalskim svetom. Że każdego człowieka można opisać jako inny gatunek taki biologiczny. Torej, da je vsakega človeka mogoče opisati kot drugačno vrsto, biološko vrsto. W tym celu zrobił takie powieściowe laboratorium, prawda? Opisał o tym chłodno, w trzeciej osobie, przyglądał się wszystkiemu takim okiem naukowca, chłodnym okiem badacza tych gatunków. In je ustvaril tak laboratorij, v katerem je hladno brez čustev opazoval vse te like. Ja to odwróciłem na kilku poziomach, a przede wszystkim pozwoliłem mówić bohaterom. To oni opowiadają o swoim świecie i portretują swoją codzienność. Jaz sem to spremenil oziroma obrnil, naredil ravno obratno in pustil junakom, da spregovorijo in govorijo o swojem vsakdanu. Tutaj całą tę historię opowiada niejaki Emil, w Da Capo jego brat, a w NN jest kilka postaci, które przypadkowo się spotykają i każda snuje swoją opowieść. V tej knjigi zgodbo pripoveduje Emil, v Da Capo njegov brat Kamil, v NN, tretji knjigi iz trilogije pa več oseb, ljudi, ki se po naključju srečajo ob truplu. Także pytanie dotyczyło rzeczywistości polskiej.
współczesności polskiej. Każdy zasysa trochę co innego. Emil jest frustratem, złośliwcem, cynikiem. Vprašanje se je tikalo poljske realnosti, resničnosti. Vsak od teh likov realnost vidi na drug način. Emil je zafrustriran, cynik, co jeszcze było frustrat? Nie wiem, on jest pełen złości. On pisze żółcią. Pisze żołczność, ja. I to, co do niego dociera, to, co on dostrzega, to są takie charakterystyczne rysy świata, którego nie chce, który jest niegościnny, którego odstręcza, odrzuca. To, kar on dojema, kar zazna, je svet, ki ga zawracza. Także trudno powiedzieć, że to jest po prostu portret współczesnej Polski, to pytałaś. Ja, in zato težko bi rekli, da je to portret sodobne Poljske. Przy czym tak spróbowałem zrobić, żeby Emil w tych wszystkich swoich złośliwościach był jakoś sympatyczny, znaczy, żeby jego opowieść miała sex appeal. Čeprav sem se trudil, da bi kljub tem slabim lastnostim Emil bil simpatičen, oziroma da bi ta njegova zgodba imela nek sex appeal. Chociaż jest bufonem, wywyższa się, zaczyna od tego, że chce zapoznać nas ze swoją bogatą osobowością. To jest one man show. Čeprav je zelo nadut, svojo zgodbo začenja s tem, da bi rad nam predstavil swoją pomembną zgodbo. Więc miało być lekko, śmiesznie, te pierwsze rozdziały są takie taneczne, prawda, pełne dygresji. To miała być taka zabawna część książki. Prvi del je tak lahkoten, smešen, zabaven, v takem plesnem ritmu. Ta del naj bi bil ta zabaven del knjige. Po czym, jak wiesz, on popełnia okrutną zbrodnię, mimo woli. Potem pa v drugem delu stori zelo krut zločin proti swojej woli. Na ile można mówić o fabule i spoilerować, ale druga część to już jest gore, prawda? To jest horror. Ja, drugi del knjige je horror. Ja. A więc chciałem, żeby uśmiech czytelnikowi zastygał na ustach i żeby nie wiedział, co zrobić ze swoją sympatią dla tego bohatera. Želel sem, da bi bralec otrpnil z nasmehom na ustnicach in ne bi vedel, kaj naj počne s tem junakom. A po drugie, wracając do Balzaca, on nie jest osobnym gatunkiem, on nie jest szczególny, to jest człowiek bez właściwości. In če se vrnem na Balzaca, ni v ničemer posebna vrsta, je človek brez lastnosti, brez značilnosti. On od początku jest cynikiem, to znaczy, że nie wierzy w nic, nie wierzy w dobre intencje, nie wierzy w uczucia, w idee. Od začetka je cinik, v nič ne verjame v dobre namene, ideje. I pomału w tej historii jest jak gdyby odzierany z wszystkiego, rozbierany. Traci pracę, rujnuje swój związek, no i wreszcie popełnia zbrodnię. In tej počasi, oziroma postopoma skozi to zgodbo, so mu odvzete vse stvari, izgubi službo, uniči svojo zvezo. Co bilo to, če ostati? Zbrodnie. In zločin, ja. In naredi zločin. Czyli jak gdyby zdejmuje z siebie to wszystko, co charakterystyczne, to, co interesowało Balzaca. Se pravi, vzame oziroma sname sebe, strga sebe vse tisto, kar je zanimalo Balzaca. I dociera do czegoś nieludzkiego, zwierzęcego. In pride do tistega, kar ni človeško, kar je živalsko. Wracając do twojego pytania, każdy tak jak mówiłem, każdy z tych opowiadaczy trochę inaczej widzi, inaczej co innego postrzega, co innego jest dla niego niewidzialne i trochę inny
w innych światach żyją, jak my wszyscy. Se pravi, vsak od pripovedovalcev v teh knjigah vidi svet na malo drugačen način. Mogę o tym parę słów? Tak, tak. Tutaj ta książka zaczyna się tak, że na ulicy leży człowiek, prawdopodobnie potrącony przez samochód, który umiera albo nie żyje. Knjiga, roman NN se začne tako, da na ulici leži človek, ki ga je povozil avto in je bodisi zelo umira ali je pa že mrtev. To jest środek nocy w Krakowie. Znajdują go albo to ciało 3 przypadkowe osoby, które przypadkowo spotkały się w tym miejscu. In to osebo oziroma truplo najdejo 3 naključne osebe. A ja, pa to se dogaja sredi Krakova, sredi noči. I nikt nie wie co, wzywają karetkę, asystują w jego ostatniej drodze do szpitala. Pokličejo rešilca, ga spremljajo v bolnišnico. Ale nie wiedzą co zrobić z tym anonimowym umieraniem, bo to jest człowiek, który nie ma przy sobie dokumentów, dlatego jest NN. Vendar ne vejo, kaj naj s tem anonimnim umiranjem, ker ta človek pri sebi nima nobenih dokumentov, zato je NN. I każdy z nich rozwija swój własny monolog, trochę żeby zagadać tę pustkę, zagadać tę śmierć. In vsak razvija svoj lastni monolog, da bi to praznino zapolnil z govorjenjem. Także zdarza się, że oni tę samą sytuację, że każdy z nich opisuje tę samą sytuację, ale zupełnie inaczej, oni się nie spotykają. Aha, se pravi, da vsak opisuje isto situacijo, vendar na povsem drugačen način, nikjer se ne srečajo. Super. Czyli chodzi właśnie o perspektywę i tutaj pomyślałam, że to znów pójdę do teorii, bo ją lubię. Nie, chciałam zapytać właśnie, dać głos tym, co są niewidzialni i niesłyszalni, czyli właśnie tu chodzi mi, bo teraz byłam w Mariborze na festiwalu teatralnym i właśnie widziałam sztukę Dziady Mickiewicza przerobione i bardzo aktualizowane. I teraz chciałam zapytać, czy rola właśnie, tu widzę wpływ teorii też na literaturę, czyli różne, włączać też właśnie te osoby, co są niesłyszalne, dlatego, że nie są przy mocy. To je bilo spet nevprašanje. Bila sem pred časom, pred nekaj tedni, sem bila na festivalu Borštnikovo srečanje na poljskih predstavah, 2 poljskih predstavah, kjer sem opazila tudi eno stvar, ker tukaj, o čemer je govoril Jerzy Frančak, pač njegovi junaki oziroma v knjigah spoznamo različne perspektive, no in v teh predstavah mi je bilo všeč, ker so prav tako, ker so poskušali dati glas, to je že angažirana umetnost oziroma bi temu rekla tistim, ki se jih ne sliši, ki se jih ne vidi. Se pravi, vloga, vprašanje o vlogi sodobne umetnosti oziroma kako to angažiranost w literatury nekako... Ja się będę upierał przy tej schizofrenii i przy pisaniu 2 rękami. No właśnie. Ustrajał bom pri schizofrenii o pisaniu z 2 rokama. Kiedy pisałem przymierzalnie, zajmowałem się egzystencjalizmem w filozofii. Ko sem pisal Kabino za primerjanje, sem se ukvarjal z egzystencjalizmem. Kiedy pisałem tę trylogię, zajmowałem się epistemologią dwudziestowiecznej filozofii. Ko sem pisal trilogijo, sem se ukvarjal z epistemologijo w filozofii 20. stoletja. A teraz chodzicie o to, co piszę lewą ręką. Tak. To jest książka o Jacquesu Rancièru. In zdaj, če te zanima, kaj pišem z levo roko zdaj, je to knjiga o Jacquesu Rancièru. Ja. Przepraszam, skończyłam. I on ma taki pomysł rzeczywiście, który bardzo, bardzo mnie pociąga, że
mianowicie literatura, podobnie jak polityka, zmienia podział zmysłowego. Partage du sensible. In on ima tak zanimiv koncept, in sicer, da literatura, jak to było dokładnie, przepraszam. Bo... Zmienia podział zmysłowego. No? Żyjemy, mamy pewne dane zmysłowe, ale dzielimy ich, tak? My pewne jedne rzeczy dostrzegamy, innych nie widzimy. Literatura spreminja delitev čutov, oziroma kako, da ene stvari vidimo, drugih pa ne vidimo. I to mnie interesuje w teorii, ale rzeczywiście w tym pisaniu powieściowym, w tej powieści, której teraz piszę, też interesuje mnie to, w jaki sposób indywidualna perspektywa może odmieniać w ogóle świat, prawda? Czyli estetykę i politykę. To me zanima pri teoriji, pri pisanju pa tudi, ker individualna posamezna perspektiva lahko spremeni svet, politiko, jeszcze co było polityka? No i estetyka. In estetiko, ja. Dimensja. Ja, jeszcze trochę mi ucieka. Super. A czy jeszcze coś chciałbyś powiedzieć na temat, nie wiem, swoich książek, albo coś przekazać słoweńskim czytelnikom? Może pytania. Ja, mogoče, jaz bi zdaj kar že prišla, priznam, da so se mi tukaj vprašanja že precej končala, oziroma nekatera sem preskočila, pa zdaj nisem brala. Tako da bi kar vam predala besedo, če imate mogoče kakšno vprašanja iz publike. Jaz bi vprašal, pri romanu NN, če imate vi mogoče v mislih to zvezo s francoskim esejistom Queinojem, ki je napisal Vaje v slogu. Začne se podobno. Neka situacija v avtobusu, ki jih vsak od potnikov drugače opisuje. In dobimo nekaj 50 in več kratkih in daljših in istih zgodb na isto situacijo z drugih vidikov, vsak po svoje vidi, se pravi pluralizem pogledov, ker je samo to omenjeno, začetna skema je morda ista, ampak naprej se morda pri vas nadaljuje drugače. A ima kakšen epilog? Raymond Quenon, tak, Exercice du style, ćwiczenia stylistyczne. Quenon, 99 opowieści. Pytanie było jeszcze, czy ta książka ma pewnie inny epilog, czy jak to rozwinąłeś? U Quenon nie ma epilogu, tylko takie wariacje. No to tak, ale pytanie było, czy ty to inaczej zrobiłeś niż u niego? Tak, to znaczy tutaj zacznę tak, nawet okładka sugeruje, że to jest kryminał. Začel bom s tem, da celo platnice sugerirajo oziroma namigujejo, da gre za kriminalko. Nie ma tu nic z kryminału. Nic z kriminalke w tej knigi. I to jest takie celowe wprowadzenie w błąd. Znaczy, wydaje mi się, że kryminał to jest taki podstawowy model naszej potrzeby sensu, poszukiwania sensu, poszukiwania winnego, dochodzenia do prawdy. Kriminalka je nasza, w bistvu poseben model naszego iskania resnice. Tutaj jest zupełnie inaczej. Te trzy osoby, które odnalazły zmarłego, rozchodzą się. Jedna z nich nawet ucieka przed policją, bo to jest anarchista, który i tak musi się chować. Tukaj je povsem drugače. Te tri osebe, ki se po naključju srečajo, se potem razidejo. Ena oseba celo beži pred policijo, ker je anarchist. Znajduje schronienie, chowa się u wujka znajomego, który jest z kolei takim patologicznym antysemitą, ma swój własny monolog. Skrije se pri stricu, znančevem stricu, ki je patološki antisemit in ma svoj monolog. Także ta historia rozchodzi się w szwach, rozpada się. Ta zgodba pravzaprav razpada po šivih. Ni kriminalka. Tudi ni Queino. Tudi ni Queino, ker je ta 99 zgodb.
neko si hotel vprašati. Ja, mislim, da ko avtor piše z levo roko, leva, ta literarna, da pa vseeno se zdi ni tako nedolžna, da uporablja tudi erudicijo literarnega strokovnjaka. In sicer bi tu bilo zdaj vprašanje vloge takih intertekstualnih elementov, ki mislim, da so kar precej močno zastopani. Tudi naslov bi se dal verjetno še razširiti. Nečloveška komedija, to bi lahko bilo dvojni pomen. Taka nehumana, ki je človeška, antihumana. Lahko bi pa bila tudi tista, ki ni človeška, pa ki je že nekod poznamo, nekje drugje prihaja, ker je božanska. Pa še malo tistih 9 poglavij spominja na te kroge z epilogom. Zdaj, da je tu, pa tudi Emila poznamo že iz raznih kontekstov, da je to tudi po tej kompozicijski, intertekstualni plati besedilo precej pestro. Torej je to neka motivacija, ki prihaja tudi iz literature. Tudi ta resničnost je včasih na dveh ravninah. Tam imamo Emila, ki pride v Budimpešto na literarni večer, bere svojo zgodbo in obenem vemo, da je to tista zgodba, ki smo jo brali kot njegovo na prvi pripovedni ravnini tekst, ki nam govori o sebi. To se pravi, enkrat je to, drugi še pa meta neka ravnina. Czyli tu mi chodzi o to, że może jednak ta lewa ręka, pisząc takim erudycją naukowca literackiego, z wiedzą na różnych tych motywacji literackich, nawet ta nieludzka komedia mogłaby przypominać niehumaną albo komedię stworzoną w innych sferach, na przykład boskich. Czyli rolę tych elementów intertekstualnych i taką układanej pozycji, że Emil Król opowiada o tym, jak o swoim występie na wieczorze literackim w Budapeszcie, a potem słyszymy, że to jest jedno z jego opowiadań, które później czyta też w Polsce o tym. Czyli taka dwupoziomowość tej narracji wygląda, że to nie taka prosta jest kompozycja tej powieści i może całej trylogii. Już mówię, ja jeden raz sobie, tylko w tym przypadku pozwoliłem na taką piętrową budowę i rozmnożenie tych poziomów, tylko dlatego, że Emil jest oczywiście nauczycielem polskiego, o czym słyszeliśmy w szkole, ale też jest pełnym takich niespełnionych ambicji pisarzem. I to, co my czytamy, to są jego opowieści, nie tyle wysnute, ustne, takie opowiedziane przy kominku, co spisane. To są kolejne rozdziały jego opowieści. Ostatnie już po swoim morderstwie zapisuje i domyka książkę, tę książkę, którą trzymamy w rękę. Więc rzeczywiście pomagałem trochę drugą ręką w tym przypadku, ale tylko dlatego sobie pozwoliłem, i tylko w nieludzkiej komedii, dlatego, że taki jest ten bohater. W kolejnych częściach nie ma tego. Oni nie mówią cytatami, nie mówią intertekstami. Mówią zwyczajnie, tak jak powinni mówić przedstawiciele danej klasy, grupy, zgodnie z pozycją społeczną, którą zajmują. To jest jedyny taki przypadek. Ale muszę powiedzieć, że Tatiana jako tłumaczka bardzo tak starannie zadbała o czytelnika słowiańskiego i podawała nam przypisy, takie dla zrozumienia tekstów, realiów, które może dla czytelnika słowiańskiego były nie. Ale to
musiałam, dlatego że Gombrowicz na przykład dla Polaka, to każdy Polak, który skończył szkołę podstawową, a szczególnie średnią, to po prostu żyje z Gombrowicza. To jest tyle tych, a Słoweńcy, no co nawet tłumaczeń nie mamy dużo i to nie uczą się o tym w szkołach. Ampak najprej moram še sam mal prevesti. Muszę przetłumaczyć jeszcze, co powiedziałeś. Če si lahko zapomnimo, kje smo ostali. Pravi, Jerzy Frančak pravi, da to večnadstropno oziroma zgradbo, kompozicijo oziroma kompozicijo na več ravninah sem si privoščil samo v knjigi Nečloveška komedija, zato ker je tak pripovedovalec, ta junak Emil je učitelj poljščine, hkrati pa zelo ambiciozen, vendar ne realiziran pisatelj. In v tej knjigi, ta tekst knjige so pravzaprav poglavja, ki jih on piše v svojem romanu in potem tudi po umoru tudi zaključi knjigo, se knjiga zaključi. To je vse ta junak napisal, se pravi, to sem si dovolil samo v Nečloveški komediji, ker je takšna narava tega junaka. Drugod pa so, v drugih knjigah pa so pripovedovalci vedno prikazani v skladu s svojo družbeno pozicijo. Potem je bila pa še debata oziroma komentar o tem, da sem opremila knjigo z opombami in sem pa odgovorila, da so opombe enciklopedije oziroma te stvarne opombe nujne, oziroma opombe o navezavah na literarna dela nujne, ker, da skrajšam, zaradi neprekrivnosti slovenskega oziroma enciklopedičnega vedenja, ki ga ima slovenski bralec in tistega, ki ga ima poljski bralec. Z enciklopedičnim vedenjem pa mislim na tisto znanje, ki ga pridobimo v procesu socializacije skozi šolstvo, ker imajo učni program na poljskem, sploh literaturo drugačen kot v Sloveniji in tako naprej. Zrozumiałeś trochę też, wyjaśniłam jeszcze, dlaczego przepisy. Ja, pa še to sem povedala, da Gombrowicz je, recimo, to živi v Poljakih, no, to medtem, ko Slovenci Gombrowicza zelo slabo poznamo, po mojem opažanju. Ja, pa tudi ni ga dosti prevedenega, se je v bistvu počasi Jana... Oczywiście, to jasne, że tak wiesz, publiczność polska, czyli tutaj może jest trochę inne odbieranie tego tekstu. Jak Polak przeczyta ciało pedagogiczne, to od razu mu wybrzmi tam Filidory i Gombrowicza, ale w Słowenii to oczywiście to trzeba. Moje ciało pedagogiczne, znaczy moje pedagoško telo, to je tega predvidurke. Ale no, ampak to se mi zdi še pomembno, da je tudi rekel, da to je v enem pisanje o pisanju romana in ko pride do konca, pomeni, da je zdaj zaključil in zdaj ga vi berete. Jaz sem pa napisal, to pomeni, da tisti zločin je fikcijski. Če da zbrodnja, to je znak, jaz fikcijon tega pisarem, tudi pred nami pisal povješ. Można tak wziąć? Tego nie wiem. Ale taki trop pojawia się tutaj, ponieważ Emil powraca w NN w jednej z opowieści, bo to są znajomi, oni gdzieś tam się znają. I jeden z tych opowiadaczy z powieści NN stwierdza wprost, że Emil dalej jest z tą dziewczyną, uczy w szkole, wymyślił sobie taką powieść, bo myślał, że to chwyci, prawda, że się dobrze sprzeda, a tu co, powieść zrobiła klapę i cytuję parę nieprzychylnych recenzji z niemieckiej komedii. Parę głosów. W tej knjigi Emil nastopa kot eden od pripovedovavcev in tukaj se izkaže, da še naprej živi s tisto punco, uči v šoli, co jeszcze było? Da je napisal tisto knjigo in celo opiše nekaj slabih recenzij.
może jeszcze wracając do Balzaca, wydaje mi się, że w Słowenii na przykład nurt naturalizmu z Balzacem jest zupełnie zapomniany, że od czasu szkoły już nikt o nim nie pamięta, ale zdaje mi się, że jest niebywale popularny w Polsce, bo przecież też Denel napisał Balzaciano. Czy Pan uważa w związku z tym, że to jest nurt, który jest jakoś adekwatnie dopisany współczesności polskiej albo rzeczywistości polskiej? I w związku z tym zauważam jeszcze tylko, że gdy Denel na przykład wkracza do tego świata balzakowskiego raczej niewinnie, w pewnym sensie, to Pan, jak już Pan sam mówił, przed tym ten nurt odwraca w tym sensie, że na przykład ta zbrodnia u Pana jest zupełnie bez motywacji. To znaczy tutaj raczej można by nawiązać do Dostojewskiego albo do zabicia ciotki Bursy. No to może Pan ma jakiś komentarz do tego. Ja jeszcze przetłumaczę tylko. No to sprawie мене цей чути дає за одне час Балзак толкунення на польському, яка приносить скупи своїм натуралізмом і експериментальним романом конца 19 століття про цей позабljena смерть. Tukaj seveda navezujem na to, da je tudi Denel napisal Balzaciano, ker je pač na drug način se približal temu avtorju in sicer nekako bolj nedolžno v tem smislu, da pač tega sveta ne preizprašuje. Medtem ko je naš tukaj prisotni avtor danes omenil, da je naredil obrat v zvezi z Balzacom. Po moje je tukaj govoril predvsem o tem, da je zločin, ki se pojavi v tem romanu, popolnoma nemotiviran in da bi mogoče prej nam asociiral na nemotiviran zločin pred Dostojevskim, pa na polsko klasiko Umor tetke Andrzeja Bursy z 50 let. Ja może Balzacianów Denela nie będę komentował, natomiast powiem inaczej. Wydaje mi się, że to, co Pani nazywa taką eksperymentalną powieścią XIX wieku, przetrwało po prostu jako powieść realistyczna, taka współczesna, społeczna i na to jest zawsze wielkie zapotrzebowanie. Denelovega romana oziroma knjige Balzaciana, to ni roman, so zgodbe. Ne bom komentiral, kar se pa tiče eksperimentalnega romana 19. stoletja, se mi zdi, da je to bilo že realistično. W realistycznym romanu, kiedy danes še tako potreba. Hvala, ja. Jest zapotrzebowanie. Taki mamy odwrót. Jak powstała Trzecia Rzeczpospolita w roku 1989, przez całe lata 90. wołano, gdzie jest ta wielka powieść realistyczna, która opisze nowe społeczeństwo. Po nastanku Tretje Poljske republike, se pravi po letu 1989, so kričali, kje je, oziroma so iskali to poljsko roman, ki bi realistično opisał to polską realność, te nowe. Ale to nie jest polska specyfika. Wszędzie tego potrzeba. I tak samo Amerykanie cały czas poszukują, gdzie będzie GAN, Great American Novel. Prawda? I znajdują potem, Jonathan Franzen. To ni polska značilno samo za Poljsko. Tudi Američani iščejo te velike avtorje in potem se pojawi recimo ta. Natomiast słusznie Pani zauważyła, że moja książka, skromne przedsięwzięcie, ma bardzo bogatą tradycję i to są trochę innego rodzaju autorzy. Dobro ste opazili, moja knjiga temelji na bogati tradiciji in to so inna linia. To je druga linija. Powiedziała Pani Dostojewski i Bursa, ale nawet gdybyśmy mieli poszukać takich zbrodni bez powodu, to tego więcej. Omenili ste Dostojevskega in Burso, ampak če bi poiskali te zločine brez razloga, je gradiva še več. Była taka powieść pisarza kiedyś bardzo sławnego, wpływowego, wielkiego noblisty, André Gide, Lochy Watykanu. Jest taki lawkady, który popełnia acte gratuit, czyn bezzasadny, wyrzuca z pociągu współpasażera bez powodu.
jest obcy Camus, prawda? A więc sporo takich pisarzy, takich powieści. Je več pisateljev, Andrej Žid, Vatikanske ječe, se prav spomnim, kjer se zgodi umor in potem ta umorjeni vržen z vlaka, potem Camus in cela vrsta avtorjev. I myślę, że oni wszyscy, podobnie jak ja, mieli inną ambicję, nie balzakowskie ambicje dokładnego sportretowania rzeczywistości, przedstawienia bogatej takiej fasady. In oni so imeli, podobno kot jaz, drugačno ambicijo oziroma željo kot Balzac. Ni jim šlo za to, da bi plastično oziroma da bi čim bolj natančno prikazali to fasado. No, wręcz przeciwnie, dotarcia do jakiejś ludzkiej nagości, do nagości człowieczej i sprowokowania takich pytań etycznych i filozoficznych. Nasprotno, želeli so prodreti do te človeške golote in odpirati etična vprašanja. Wydaje mi się, że to jest inna praca pisarska, inne zadania pisarskie, nie balzakowskie, które ja też zostawiam na boku, prawda? Zdi se mi, da je to drugačno delo oziroma naloga, pisateljska naloga kot pri Balzacu. Še kakšno vprašanje mogoče? Če ne, bi mogoče zaključili uradni del, pa potem lahko nadaljujemo še neuradno, če se strinjate. Ali ne? Ali imate še kakšno vprašanje? Ne? Ali želite, da je še kakšno vprašanje zastavim? Ne, bomo kar počasi zaključili. Hvala vam za pozornost. Pa ne pobegniti, če želite še kaj oziroma ne pobegniti, ne takoj oditi, ker boste lahko še neuradno avtorje kaj vprašali. Hvala.